Phainai 23rd August salmario Rajakhor Agulio kaisa mass rally khlaijaknai statehood manmani salno rwgwi. A salo hasteni lukurokno phai manjaknani bagwi kokthumni bisingtwi kobokmung rwkha IPFT President Prem Kumar Reang. Tipraland, chwng nango. Tipraland, chwng naio. Tipraland, chwng nango. O dopha. Tipraland, chwng naio. Chuchule walangma dingra chempai. O norokno rwjao hambai. Kuchungle watibai. O tanani swkang pati se swkang khlaio. O dophani mungno sanani swkang mukti se swkang khlaio dophano. Bolongle tokle mokol sa. A salo kokthumni bisingtwi hasteni rongkosong lukurokno 23rd August salmarini rally o manjaknani bagwi kobokmung rwkha IPFT ni President Prem Kumar Reang. Tamoni hinmale 23rd August wngkha statehood manmani sal. A salno palainani bagwino kobokmung rwjakkha. Party IPFT ni Rajya Committee ni Sobhapati wngwi ani joto Tiprasa ebong Tiprabasi joto ebong Government of Tripura ni jera prosason tongnai joto no ani khapang kha kaham tei ani kabokmung. Chini party IPFT bigoto 2009 ni simi no o party achaio. O party achaimani ektai no uddesho je chwng Tiprasarok thangwi tongnani bagwi chini kaisa no lama je Autonomous District Council obono purnango kaisa rajyo swnam mankha hwnkhe ba chwng joto yok sinai. Hai hwnwi achaimani chwng o Autonomous District Council maimo salno no chwng Statehood Demand Day hinwi chwng palai phailaio. Tei abo maya sak palai thangnai. Ba paibai bo chwng abo chini purnango rajyo maimo sal hinwi bo chwng palai thangnai abo poroborti somoyo. To aboni bagwi protek bosoro chwng kiba Khumulwng, kiba Agartala, kiba Delhi, specially Delhi o no chwng protek bosor thanglaio. Majkhane chwng Khumulwng duibar khaikha. Tei 2016 o chwng Agartala Astabal moidano khaio. Tei tini 9 bochor por o tei waisa Astabal moidanni gana o Mura Chumuni theke Drop Gate ayang Women College thangmani lama dige o chwng gathering wngnai. Abo chwng joto prosason bai chwng salaikha, abo chwng permission bo mankha, chwng jaga bo mankha. To abo chini program yago tei jora kwrwi kha, agami 23 mane no khwnani salo kheno wngnai. Teisa jora tongsini jotono o khobor ba jotono thani kabokmung tei jotono sirimung ma social media ni madhyome o ang phaina tongmani, phiya ani joto general secretary ba tei joto chikon chikon program o joto no awai khaijak tongo. Hai phano ang tini overall teisa jotono thani o koina ma phaikha. To aboni bagwi specially ani jara kormi somorthok tongnai rokno ang abono koinai peaceful, shanti, sompriti bojaigwi, susringkholani bisingtwi khwna joto phailainani chini program khwna phung biporni 11ta ni simi chwng chengnai. Tei chini program 3ta 4ta jora tongo. Jotono norok abo notification manjak. Tei chwng governor ni thani bo kaisa protinidhi dol thangwi chwng deputation team thangnai. To aboni bagwi chwng Tripura hao kwbangma rajnitik dol tongo, joto rajnitik dol no joto namoni jorao jani jani program ba jani jani movement khlai laio. Tei chini bo to dharabahik bhabe chwng khai phaimani, abo chwng to pogwi maya, abo chwng ma khai naino. To aboni bagwi chwng Tripura hao jekhe tongkho chwng number one chwng Tripura ni poristiti no chwng kaham ma tonnai. Poristiti ni bisingtwi no chwng kaham ba susringkhola ni bisingtwi chwng chini andolon ba chini movement ba chini jeta kormosuchi abo chwng ma palainai. To aboni bagwi joto hachal sampani Damchara theke Sabroom, nini Agartala theke nini ayang tamo sanai Simnapur, Kanchanpur, Ananda Bazar, Dosda, Korbok, Gondachora, Silachori, bibhinno jaga theke jara chini tongnai kormi somorthok jotono khwna aichukni simi baksa hachalni phainai, baksa hoito baksa 8ta rogo phano rowna rwlainai. To jotono thani koimung tongnai je 11ta ni chini je program no jora tongsini bono joto phaiwi manjak phainani. Statehood salno palainani bagwi hasteo phai sokpaikha National Secretary S Sanyal Tripura. A salo bono lamjak sogwi naharkha IPFT GS Sopon Debbarma, Vice President Pradip Debbarma, AGS Budhu Debbarma tei IMWU President Tarun Kumar Debbarma akosong. Abo hai kheno yang tei khaksa phaising 23rd August salmarino rwgwi Rajakhor Agulini dal bidal lahar kinaro Montri Shukla Charan Nuatiani twi dumung bai kaijakha IPFT bodolni bana. Tini chwng khwna chini 23rd August ADC mamani sal, 1984 o ADC sal mamani din 23rd August o chwng o salno rwgwinai party IPFT 2009 ni simi 23 August State Gathering Tipraland Statehood Demand Day hwnwi palaijago. O palaithani chini party IPFT bedek, Youth IPFT, tinini simi chwng je volunteers rok chwng jotono flag kailai tonglaio. Puila chwng chengwi phaikha Colonel Chomoni ni simi, tabuk Astobol jora sokpaikha. Chwng tabuk kisisa satung ba belai tungmani bagwi kisa lenglainai, chwng tabuk tesa kaiphinai. Aboni bagwi chwng jotono khanani bagwi toyar wnglaijak. Norok youth rokno tamo kwcharna muchung? 9 bosor pore norok Agartala tei rally khaina thangwi tongo. Nong volunteer bwswk, bwswk borok bangnai tei norok bomo hai khe manage khainani uansugwi tongo? Belai khe hambai. 2009 ni simi 2016 jora chwng Agartala khaijakha. Aboni pore 2 bosor chwng Khumulwngo khaijakha. Aboni pore tei 1 bosor a somoyo corona mohamari ni bagwi chwng subdivision wise khaijakha. Aboni pore 2 bosor chwng Delhi khaijakha. Tei taklai hwnkha hwnkhe 9 bosorni pore chwng Agartala khlai tongo. Ang athani sara Tripura ni chini Youth IPFT rokno kobongna muchungo, norok jotono kaham kwrwng khe phailaijak di, susto khe phailaijak di. Chwng khe IPFT wngkha, chwng chini party wngkha, chwng chini party wngkha belai khe discipline party. Athani sara Tripura rajyoni party IPFT, IWFT, Youth IPFT, tei ATISA, IMWU, ang jotono no kobongna muchungo, norok kaham kwrwng khe phailaijak di. Tabukbo sekjagwi tongkho, tabukbo sekjagwi tongkho. Bisi kwdwkma satokjakmani, tabukbo satokjak tongkho, tabukbo satokjak tongkho. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.